Jetzt is grad die Frage, haben die da Minen, ha? Yes? Sir. Schlechtes Wetter, was sagt er? We won't last much longer. Roger. Acknowledged. Oh, wer is da? Ich glaub, die möchten was. Yes, sir. Launcher reporting. Yes? Okay. Ready for battle. Arabian Shooter, warte mal. Haben wir gleich. Die Hundbrutzer. Wenn das, hat er gut geschossen. Yes, sir. Reload. Ja, die haben wir alle geplättet. Bis auf die zwei Deppen. Here. Acknowledged. We won't last much longer. Yes, sir. Ready for action. Affirmative. Waiting for orders. Yes, Commander. For victory! Orders? Ja, bitte auf die linke Schulter rum, schön. Die Säcke. Die liegen dauernd. Artillery here. Affirmative. Here. I'm on it. Artillery position. That's a go. Orders? Get in the war. Ready for battle. Absolutely. Bumm, wir schlagen zu. Zeit ist reif. Weiter. Yes, sir. Ja, bitte, die Leute, die plätten, gell? Wo es zu plätten gibt. Right away. Waiting for orders. Jetzt einmal wegbombardieren. Ja, ist schön, schön. Der hat gebrüttelt. Here. I can do that. Ich sag mal, feindliche Minen. Forward! Okay. Hab ich gerochen. I'm on it. Dead meat. Scheiße, jede Menge. Waiting your command. Ready for battle. Your orders? Oh, go los. Armor here. Da is immer da ein Sherman flöten gegangen. Und mehr hab ich nicht. Ready for action. Ja, da. Der streikt immer noch, schön, die dumme Sau. Yes, sir. Affirmative. Your orders? Acknowledged. Ja, pass auf, guter Mo. Armor here. Roger that. Wir müssen noch ein paar Minen rammen. Yes, Commander. Der Panzertrupp Nummer 2. Oh, unter Beschuss. Jetzt, wenn ich mir den Speer da viere schick, dann haut er mir runter. Infantry. I can do that. Komm, schaut mal da oben. Der Mann gibt noch mehr. Scheiße. Here. We got you. Truck here. Ja, Bruder, do bleiben. Affirmative. Roger. Yes. Wobei, sieh do, hier do. Roger. Gibt was zum Rumkrieche. Acknowledged. Wie schaut's denn aus? Der is dot. Scheiße. Okay. Awwer do sin kani Minen, gell? Des heißt, do kann ich durchbrenne. Roger. Yes, sir. Armor here. Deutscher Offizier. Artillery. Awwer glei nimmer do. Artillery here. Artillery here. Was sagt er denn zu dem Bunker, ha? Pass auf, wie mache mer den do? Zwoimol gespeichert, zur Sicherheit. On a wing and a prayer. Bruder, um do. Hey, awwer hallo. Do stehn jetzt drin, gell? Armor here. Battery. Oder bam. Ja gut, is schun gut. Right away. Arms ready. Yes, Commander. Pass auf, mir müssen um. Um jeden Preis. Yes, Commander. Ready for action. What are the orders? Orders confirmed. Was sagt er? Die zwo Panzer, ha? Die do weghauen? Der leichte Kampfpanzer, der is e bissel schneller. Wenn er sich net grad aufhalten lässt. Absolutely. Orders confirmed. We're on it. Forward. Roger that. Moment. Feind von hinten. Affirmative. We're on it. Battery. Armor here. So, sie zuckeln do rum, schön. Forward. Roger that. Artillery, right away. Ready for war. Battery. For victory. Saddle up. Absolutely. Waiting for orders. Awaiting your command. For victory! Was sagt er denn? Feind von alle Seiten. Artillery here. Go, go, go. Ready for battle. What are the orders? Infantry down. Ja, das is der Lanzer. We're on it. Wo is er? Wo is er, du? Great shot. Scheiße, der hat eingeschlagen. So, der Bunker brennt. Da unten fliegt der Bamm. Roger that. Yes? Der kriecht da rum, die dumme Sau. Kriegt mer die Krise schun. Typisch Amerikaner, gell? Die kriechen gern. Truck ready. Yes? Yes, dann sir. Ready. War net der Plan. Don't worry, it'll look like new. Ready. I'm on it. So, die Herrschaften kriechen schun widder. Los, krieche. Waiting for orders. Der Bunker is noch net platt. Dauert noch e bissel. It won't last much longer. Where do you want us? Pass auf, do mol speichern. Für den Fall der Fälle. Orders confirmed. Ihr Nazis, ich kumm noch mol. Wenn ich durchkumm. Orders confirmed. We're on it. Hallihallo. Jetzt is der Ami do. Affirmative. Absolutely. Pass auf, wir rammen durch. Absolutely. Great shot. Hey, weiß ich net. Righto. Battery. Armor here. Yes, sir. Awaiting your command. Infantry down. For victory! Yes, sir. So, die hammer geplättet. Roger that. Ja. Body Pack. Sehr gut. Affirmative. Dead meat. Scheiße. Der beschießt mich mit den Granaten. Where do you want us? Roger that. Ready for action. What are the orders? Orders confirmed. Great shot. Sehr fix. We're on it. Righto. Waiting for orders. Waiting your command. On target. Ready for action. Righto. So, da hab ich noch einen Stuart verloren. Im Eifer des Gefechts. Hold 'em down. Roger. Pass auf, die Buam da. Affirmative. Antreten. Gleichschritt. Waiting your command. Waiting your command. Roger that. Moment, der Oberst. Absolutely. Let's get in the war. Right on target. Ein Nebelwerfer, wirklich, ja. Den holen wir gleich. We're on it. Affirmative. Infantry down. Roger that. Affirmative. Affirmative. Ready for action. Waiting for orders. Do bleiben. Roger that. What are the orders? Battery. Wobei, wart einmal. Ready for battle. Den du do daneben schießt. We're on it. Dann zerlegt ihr den Nebelwerfer. Ready for action. Reload. Dead. Righto. Yes, sir. Bumm, den Haufen hab ich. Yes? Can't comply. Wo is er? Denkweckern. Runterrücken. Acknowledged. Truck here. Roger that. So, dann fährt mer grad in den Hafen. Ja, do herum. Ich mein, ich kann ein bissel länger dauern, bis ich do hinten bin. Allerdings hab ich jetzt meine Bomber, jawohl. Roger. Kumpel, ans Werk. Battery. On my way. Artillery. Gut, naus kann ich die rumziehen. Arms ready. Schon, oder? Geht schon. Truck ready. Affirmative. Here. On our way. Roger. I'm on it. Careful, careful. Artillery position. Arms ready. Where do you want us? Roger. I'm on it. Pass auf, Sie springen do rein. Die Lage checken. Orders? Truck here. Haben wir so eine Versorgung? Haben wir nicht, gell? Scheiße. Here. Wart einmal, nimm den mit. Den schlepp ich do obi. Where do you want us? Meine Stuart. Yes, sir. Die brauch ich wieder do unten. Wobei, wart einmal. Depp. Driver reporting. Do is eine Versorgung. Do bleiben. We got you. What are the orders?